Awal n Remḍan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka ay atmaten, aql-aneɣ daymen di ccehr n ṛṛeḥma, ccehr n lɣufran, ccehr n ttawba. A Ṛebbi, ṛḥemna, ṛḥem akk lmumnin di ccehr-agi, ccehr-agi i nḥemmel aṭas, ccehr n lɛibada. Akka kan nettkemmil awal ɣef ṛṛeḥma. Ilaq ay atmaten ad nẓer, win ilaq ad nerḥem aṭas, aṭas, ad nesɛu ṛṛeḥma ar ɣur-s, d lwaldin ay atmaten. Mi d-nehḍer di tedwilt i iɛeddan, amek yella nnbi ucbiḥ, Ṛebbi sebḥanu ihḍer-d ɣef lwaldin. I nnbi ucbiḥ di Lqur'an Lkarim iqqar-d: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر إحداهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Walim ay atmaten, laya-agi telha mliḥ mliḥ ay atmaten. Walim mliḥ amek i d-yettweṣṣi Ṛebbi i wakken ad nedɛu i lwaldin s ṛṛeḥma, ad d-nini: رب ارحمهما كما ربياني صغيرا واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Ad d-yettweṣṣi Ṛebbi ɣef lwaldin, ad d-iqqar, ur ilaq ara ad sen-tiniḍ awal n dir, ilaq ad ten-tṛeḥmeḍ, ilaq ad tṣebreḍ fell-asen. Akka i aɣ-yesteɛlim ccehr n ṛṛeḥma, i wakken ad nili ṛṛuḥama ar lwaldin, ɣef tayemmat i d-yettweṣṣi fell-as nnbi ucbiḥ. Asmi t-steqsan, yenna-yas i uṣaḥabi-nni: أمك، أمك، أمك. Akka ay atmaten, ilaq ṛṛeḥma ad tili akked lwaldin. Wiyaḍ nniḍen ukud ilaq ad tili ṛṛeḥma ay atmaten, ukud tawacult-ik, ukud tameṭṭut-ik s lxuṣuṣ. Ṛebbi iqqar-d: وعاشروهن بالمعروف. Illa iqqar-asen i ṣṣaḥaba: خياركم خياركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Iqqar-asen lemxiyar, yeɛni gar-awen d win yesɛan ṛṛeḥma ar twacult-ines. U nekkini d lemxiyar fell-awen, ma yella di twacult-inu sɛiɣ ṛṛeḥma, ma kecmeɣ s axxam sɛiɣ ṛṛeḥma, ukud dderya-inu, ukud tmeṭṭut-iw. Win yesɛun ṛṛeḥma, lmeɛna-ines ur yettergim ara, lmeɛna-ines ur iberru ara, lmeɛna-ines mačči ma yella tessexṣer tameṭṭut cwiya n lmakla, ad tuɣal ad tɛebdeḍ lmakla, ad tuɣal ad tebruḍ tameṭṭut ɣef laǧal lḥaǧa tamecṭuḥt akka. Wagi, ay atmaten, ccehr n lɛibada, mačči ccehr n lmakla. Ayen teččiḍ, Ṛebbi ad ibarek yis, axaṭer tuẓameḍ i Ṛebbi sebḥanu. Ṛṛeḥma nniḍen, ay atmaten, ilaq ad tili akked ugujil. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, aṭas i d-yettweṣṣi akka, armi yewweḍ yenna-d, yenna-yas yiwen uṣaḥabi i yellan yesɛa ul-is, yeɛni, yeqqur, d aẓru, اشتكى إليه، فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم: امسح على رأس اليتيم وأطعم المسكين. Yenna-yas: mseḥ ɣef uqerru n ugujil. Akkagi Ṛebbi ad k-d-ifk ṛṛeḥma deg wul-ik. Illa iqqar-d: أنا وكافل اليتيم في الجنة، ثم أشار إلى السبابة والوسطى. Yenna-d: nekkini ukud win ay ikeflen, win ay iṛebbin agujil, ad iliɣ yid-s am sin iḍudan di lǧennet. Akkagi i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ilaq ṛṛeḥma ad tili, ay atmaten, ukud yiwen ihelken. Ad tettwaliḍ di Remḍan aṭas i ihelken, ur zmiren ara ad uẓamen. Yiwen ilaq ad sen-yini belli k Remḍan, ma yella ifreḍ-it-id Ṛebbi sebḥanu, ula d kunwi ad tawim lajer, ad sen-isekcem lferḥ, alamma walan belli ula d nutni amzun uẓamen. Ma yella yiwen atan di sbiṭar deg uxxam, ad t-id-iẓur lmumen, ad iruḥ ɣur-s, ad s-yini amek iqqar nnbi ucbiḥ i yesɛan ṛṛeḥma tameqqrant: اللهم اشفيه، اللهم اشفيه، اللهم اشفيه. A Ṛebbi, ṣubb-d ddwa, ccfa-inek, ya Ṛebb. Akkagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-yettweṣṣi ad nili akked igujilen. Akked tuǧǧal, ay atmaten, ur ilaq ad ten-nettu di ccehr n ṛṛeḥma. Ma yella ur nexdim ara, ur nxemmem ara fell-asen, ur nesɛi ara ṛṛeḥma, ur nettili ara d ṛṛuḥama, ur yeṭṭebbiq ara fell-aneɣ lḥadit n nnbi ucbiḥ: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Ad tili ṛṛeḥma ilaq kadalik, ay atmaten, akked imeɣban, akked lfuqara. Afagi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d: شر الطعام طعام الوليمة يمنعها من يأتيها ويدعى إليها من يأباها. Iqqar-d deg yiwen lḥadit: ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. Win ay yilin akked yiwen iḥwaǧen taɣawsa, taɣawsa tameqqrant ay yeḥwaǧ lɛebd di Remḍan, ad yečč ay atmaten, ad tečč tawacult-is, ad ččen dderya-ines i wakken ad ifreḥ amek ferḥen inselmen. Ɣef annect-agi ilaq ad nesɛu ṛṛeḥma aṭas. Lmumen ilaq ad yili raḥim, ilaq ad yili karim. Ad nedɛu Ṛebbi subḥanu, ad s-nini: a Ṛebbi, ṛḥem-aneɣ s ṛṛeḥma-inek lwasɛa. A Ṛebbi, ṣubb-d ṛṛeḥma-inek ar lqaɛa, ar lmumnin. A Ṛebbi, wali-aneɣ-d di ccher-agi n ṛṛeḥma, s tmuɣli n ṛṛeḥma. A Ṛebbi, ṛḥem lwaldin-nneɣ i ɣ-iǧǧan, a Ṛebbi subḥanu, u ṛḥem lwaldin-nneɣ i yeddren, يا رب العالمين. وتقبل منا هذا الشهر يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.